Tongpang ayimangtsü chir arudang, Kibuba asoshi rara. No o ne bener ajak nokdaka, temeshi o agi rarati. Arishirtem ajak atenshia, renema ajak sangdonga. Tejakleni metsübui wama, Khrista asen dangi shiba lir. Tsüchir anema tejaklen oti, aseni tongpang akoktsü. Nisung aser chuprang shiba bener, ochiba tongpang nung rarati. Arishirtem ajak atenshia, renema ajak sangdonga. Tejakleni metsübui wama, Khrista asen dangi shiba lir. Kibuba Yisu onok yariang, onok ajak den aliang. Tatem mapang nung rara akokdang, onok nem takok korang semjang. Arishirtem ajak atenshia, renema ajak sangdonga. Tejakleni metsübui wama, Khrista asen dangi shiba lir. Tanela nung anünga lir temoatsüba, kechiaser kotak yimli parnok meyong. Shir ajemalurtem lir parnok temoatsüba, kechiaser parnoki alima senmang amangtsü. Shiri temeshiba asoshi yatsürar parnok temoatsüba, kechiaser parnok tip atemtsü. Shiri taochi mapa sayur parnok temoatsüba, kechiaser parnoki taochi angutsü. Shir mulungsentsü merük merüka ali parnok temoatsüba, kechiaser parnoki Tsüngrem angutsü. Shiri yimjung yanglur parnok temoatsüba, kechiaser parnok dang Tsüngrem chir ta ajatsü. Shir temeshiba inyakba asoshi rishikangshir parnok temoatsüba, kechiaser kotak yimli parnok meyong. Temulung chiang aser kanga pelang, kechiaser kotak nung nenok sempetji tulu lir. Tsüngrem o agi asenok ajak moajangma. Tao nunga iba Budhbar tekülem kidangi shirnoksa Tsüngrem nungi temoatsü angutsü aitogo, nenok ajak pelakizüker talisa, tao nung iba tekülem nung media sabang balala nungi shirnokisa shilem agidaki nenok ajak den Dimapur Ao Baptist Arogo-i temeim salem lemsateper. Asenok ajak iba tekülem nung longjemer shilem agiba ajanga Tsüngrem nungi temoatsü angutsü asenoki Tsüngrem dang sarasadema shilem agidi. Asenoki maneni dang telok ajaki shilem agia agütsü aliba kenji asenoki tendi. Ken züngdangba 359. 339, choir ya anir asenok ajak külemi noktaker iba ken ya atentsü, aser asenok ajak sengjema mena lidang, yangi iba tekülem nung Tsüngremer temoatsü angutsü asoshi, tsürabur tia lila dang sarasademtsü asüngdanga adar. Asenok ajaki lapok rabangla külemi tenti. Khrista asen jenokdak nung, yipru mapang nung jenokdak, kechi arudir kümzüka, yipru mapang nung jenokdak. O Yisuji dang asen jenokdak nung, tanü tasaba lima nung. O Yisuji dang asen jenokdak nung, yipru mapang nung jenokdak. Anüngdang ang nung süaka, yipru mapang nung jenokdak. Tsükchir tsübutsü melika, yipru mapang nung jenokdak. O Yisuji dang asen jenokdak nung, tanü tasaba lima nung. O Yisuji dang asen jenokdak nung, yipru mapang nung jenokdak. Yipru agi nung shiaka, yipru mapang nung jenokdak. Jenjang nungi maitsütsü, yipru mapang nung jenokdak. O Yisuji dang asen jenokdak nung, tanü tasaba lima nung. O Yisuji dang asen jenokdak nung, yipru mapang nung jenokdak. O jenokdak temeshi nung, yipru mapang nung jenokdak. Teti na kete yarir sang, yipru mapang nung jenokdak. O Yisuji dang asen jenokdak nung, tanü tasaba lima nung. O Yisuji dang asen jenokdak nung, yipru mapang nung jenokdak. Külemi mendi. Asenok den sarasademdi. Onok dang teti aochi aliba kodaker taküm Tsüngrem, ne taochi tulu asoshi konang nangsang tetushi agütsür. Alimatsü mapang wara jenti liaka, item ajunga nungi nai wazüka kümzüker nedak amangba purtem kuinaka, ne tekülem kidangi aitsü asoshi moatsüogo melaogo iba taochi asoshi ne nem tenüngsang tetushi tulu agütsür. Oba Tsüngrem, shinung mokokmin bener tanela nung tsürasüta ita lir, anungji ne o ajanga Oba Tsüngrem, tanela nung tesünep aser shinung taneptsü angutsü iba taochi moajang ni ta ne nem tenüngsang tetushi agüja mepishir. Sentong nung ati alir ajungai Kibuba Yisu, ne tenüng nung noktakdang, Oba ne hatiar tajung ka ama nai meshitettsüba ajanga, sentepa alir ajunga temoatsü angutsü na nungi teyari leniba akiner. Kodaker taküm Tsüngrem, ne dak amangba purtem kui ben sentepdir, onoki Tetidang, ne tekülem kidangi aruner saka koda masüba pur mesüra ayoka tena lirtem maruteti. Yongya süta menungra süta lirtem onoki bilemteter. Parnok iba tekülem kidangi külemi longjemer na tendang asangtsü asoshi maru tetaka, par tiyongyaba yari, oba nai parnok nema. Shi nunga taneptsü agüjang mano, tanela nunga tesünep agüjang mano. Kena ano kobo onok ajak külemi longjemer külen ne taochi züngdanga ano na sentsüwang shidaktsütettsü. Iba maongka ano onok ajak nem moajang ni ta ne dang mepir. Ano shirnok sa yipten nung ayoka temba tia nung hospital balala nung mejanga lir. Oba, par nüngdak yari parnoka nai moajang mano. Ne tekülem kidangi kanga arunaka koda masüba pur asoshi maneni mepishitsür. Ano shirnok sa Kibuba taküm Tsüngrem nai anema toktsü sür nung, ne tekülem kidangi arua na tushitsü ne tenüng asangtsü mamunungrai lir. Moktettsü tia kati memenepdang, par nema kasa taochi onok nem moatsüba ama moajang mano ta ne dang mepir. Ne tekülem kidang nungi onok mushia temoatsü benra aotsü asoshi, onok ajak moaja yariang ni ta tenüngsang tetushi agüja dang maneni, na nungi teyari leniba kina mepir Oba Tsüngrem, nai koma mulungra yamaji dang sang. Amen. Tang mapang nung, evangelistic team member ajanga, ken ajanga Tsüngrem kuli asütsü, reprangang, temenungratsü tsüngküm mungbutem ta asüba ken atentsü asoshi tang mapang agütsür. Reprangang temenungratsü tsüngküm mungbutem asüir. Tekong aser tenemlemten ajak nung kuli agütsür. Alurutsü asen Kibuba, pa arudang, sapsalema, tsükjong tajung, kibur jendang, bendentsüba, mapang aru, o repranga, o menembo, kia yimba, tonga aru, asen ajak, kibur jendang, o bendangtsü, tonga aru. Ali taküm asen nungi yakta asen jena omang. Atapitsü ana teli senti mapang temoatar. Alurutsü asen Kibuba, pa arudang, sapsalema, tsükjong tajung, kibur jendang, bendentsüba, mapang aru, o repranga, o menembo, kia yimba, asen ajak, kibur jendang, o bendangtsü, tonga aru. Ano jungi ta alidang kotak sengküm shibakrabang, teti samar na asoshi kotak yimli rongnung maten. Alurutsü asen Kibuba, pa arudang, sapsalema, tsükjong tajung, kibur jendang, bendentsüba, mapang aru, o repranga, o menembo, kia yimba, tonga aru, asen ajak, kibur jendang, o bendangtsü, tonga aru. Nai ajeptsü kotak bushia ne menen nai nangzükletsü. Saka temeim atia nütem kanga dang menutsü. Alurutsü asen Kibuba, pa arudang, sapsalema, tsükjong tajung, kibur jendang, bendentsüba, mapang aru, o repranga, o menembo, kia yimba, tonga aru, asen ajak, kibur jendang, o bendangtsü, tonga aru. Asenoki tang Tsüngrem o nangja yaruti, tejembir Reverend Anungba, Home Evangelist, Town Fellowship, tang pa nem mapang agütsür. Akümtsüba aliba mendembuba. Kotak senso tajungtem. Tanü iba tekülem nung atenertem den, ano media balala ajanga tekülemer dang, ajak dangi Yisu Khrista temeim salem abener. Tanü Tsüngrem o ka jembitsü mapang agütsü nung, sanüker dang kanga dang pelar aser Tsüngrem tenüngsanga nokdaker. Iba Tsüngrem o ka jembitsü asoshi kanga dang sarasademogo aser temulungjang nung Laishiba tapu 2 nungi agüja lir. Tejen Laishiba nung Isaiah 61 tekong 1 nungi 4, Tasen Laishiba nung Luk tapu 4 tekong 16 nungi 18. Asenok ajak tenüng nung ni züngdi. Kibuba Tsüngrem Tanela kü madak lir. Kechiaser sensaker dang osang tajung sayutsü Kibubai ni mezüja shimtet. Temulungjang teraksa alenteptsütsü, tepuokertem dang nüchitia sangoktsütsü, aser alena lir dang tepokba, lapokba indang sangoktsütsü. Kibuba pelaba sangoktsütsü, aser asen Tsüngrem mangyangba anogo sangoktsütsü. Mangyimer ajak seneptsütsü, Zion nung mangyimer asoshi anepalutsütsü, parnok nem aot melena narozük agütsütsü. Mangyimba melen tepelatsü tutsü, züreba aliba tanela melena tenüngsang sübutsü agütsütsü. Oda pa sentsüwangshi atema, parnok dang temeshi süngdong Kibubai atemba ta ajatsü asoshi, pai ni yok. Parnoki akidang raksabatem yanglushitsü, alemli azüng azünga toktsüba, putu aika sentoka tokba, aser indoka aliba yimtitem parnoki yanglushitsü. Ano Tasen Laishiba nungi Luk tapu 4 tekong 16 nungjagi züngdi. Aser pa kodang nübu ajung, pa yintetdak yim Nazareti aru. Aser pa yimsü ama to, pai amungnü sinagogi ai, aser pai lai azüngtsü nokdak, aser kaket lapokdang, kechi nung yamai zülua angu. Kibuba Tanela kü dak lir, kechiaser sensaker dang osang tajung sayutsü, aser sayutsüngitsü pai ni mezüja shimtet. Poka lirtem dang techiokba sangoktsütsü, nüpokertem tenük lapoktsütsü, ajemreba nisung nüji küma yoktsü. Tsüngrem o agi asenok ajak moajang. Iba Laishiba ana dak ajemdaker. Tanü mapang tatsüka politics and religion, yimten aser tamangba yimsü indang asenok den jembiner. Asenok Aor tsürabur sobaliba nung nelaktsü ya kanga metsünga reta agizük aser benshia aruba yimya ka. Kechiba süra nelaktsü mesüra imu asüngba ta ka ajar. Iba nelaktsü nung aibelenra, lendong lir ta parnoki kanga junga metet nung, mapang matongdang, jelia, anembonga, kibong aser pei taküm meshiteta lir külendang, iba nelaktsü shilemji agia aru. Nelaktsü ya mapang balala nung, benjong bentsü balala nung, tsüraburtemi iba nelaktsü lanur nem angatetdaktsür. Nelaktsüji nisung kao ka na kenu mangatetep adok nung, nelaktsü jembidi ta. Iba nung shira ibelendir, lendong ajurur. Ochi odang jembir, nelaktsü nung tiyazü mejembir. Iba indangji tao nung talangka jembia moli. Saka iba tazüngji reprangdangra tamangba yimsü nungi adokba ka lir. Hoi! Alima tajung, nükongtsütsü tajung, O Tsüngrem tajung ane, tamanger tajungtem, mapang tajung moatsü nung, Tsüngrem o ka shidi. O asenok ajak Tsüngrem tsütsü ken meyipdi. Yimden aser tamang yimsü angatettsü atema, aki yimden aser tamangba yimsü ken asenoki meyipa reprangtsü merangdi. Yimden yimli otsü tarensen züngdangra, yimsü nung timba amendaker yangluba angutsü. Mezüngbuba nung, aki Greek yimden aser tamangba yimsü, Greek nunger shisarajemer rongnung tongtibangsa, Thales, Heraclitus, Socrates, Plato, Aristotle ano aika dang lir. Parnok shisarajemji tamangba yimsü nungi adokba liasü. Talisa Heraclitus tesayuba nung, taküm ya tamendakdak ka lir ta pai sayu. Logos, Greek o nung, iba kasa ojangji Yohani Greek nunger dangi züludang, amshia Greek nungeri akinaba Logos ji, tetezü oji, Nazareth nungba Iesous, Yisuji liasü ta Yohani Greek nunger dangi pa shidi, Yohan tapu 1, tukong 1 nungi 18ji züngrabang, tetenzük nung o liasü, aser o Tsüngrem den liasü, aser oji Tsüngrem liasü. Logos baji o, o baji Tsüngrem. Greek nunger philosophy tajemedak, anungji Greek nunger yimden rajemji iba tamangba yimsü tamendakdak liasü ta asenoki angateter. Yamaji Greek nunger yimdenji Tsüngrem dak ajemdaker latepba yimden. Tanabuba nung agi India yimden aser tamangba den reprangdangra, Indus Valley yimsüshiba otsü kodang züngdangdir, tamangba yimsüji loktiliba aser yimten tamendakdak liasü. Lokti koika lidir liang, item ajak aser yimtenji tamangba dak ajemdaker yangertet. Yimten yangerba renji tamangbai melaba ama lateta yimsüsü. Par yimten yimsüsübaji Brahman putu nung Veda aser Upanishad, Hindu nunger atema temeshi kaket, iba Veda aser Upanishad kakettem nung mela aliba ama yimten lateta ayu. Aser ibaji tongtibangsa, Brahmin kini tamangba yimsü kü dang asütsü, tangar kini tamang yimsü kü dang mesütettsü. Kshatriya kini yimsüsür aser parnokji talep tatsüngra asütsü. Vaishya kin linük nung rongsen ketdangsütsü aser shishilembar asütsü. Sudra kin tangar tenzüktsü, iba Veda aser Upanishad nungji ajemdaker lateta yu. Tanü tashi iba caste system nungji India nungertem alir. Idaki tamangba yimsü tongtibang shilem agiba angutsü. Asembuba nung agi China yimten aser tamangba yimsü. AD 1949, Mao Zedong tendak tasemba China meyanglu tashi, China lima yimli aika lemsar liasü. Item yimlitem yimten latet ya, otsü nung tamangba yimsü anati tongtibang shilem agiba angutsü. Mezüngbuba nung Taoism, iba yimsü ya Lao Tzu-i 1500 BC nung ngutetba yimsü. Tanabuba nung Confucianism, iba yimsüba ya Confucius 557 BC nung ngutetba yimsü. Item yimsü ana yagi, agi China yimtenji arakmoka yimsü sa liasü. Par tesayuba tuluji, tanü tashi China mulung sentsü nungi maitokteter. Pezübuba nung Muslim linük nung yimten aser tamangba yimsü. Country aika dang lir parnok. Muslim linük yimsüsüba yimya dang Tsüngrem yimten ta ajar. Muhammad ketdagi parnok temeshi kaket Quran ozüngji Tsüngrem nungi agizüka, iba ozüng nung zülua aliba ama Muslim yimtenji latet ta parnoki amanga arur. Pungububa nung agi Aor yimten aser tamangba yimsü. Ya kodang reprangdangdir, Chungliyimti ya Ao kin atema lenmang aisü nung otsü tamendakdak. Aor Chungliyimti tonga arur külen, yimten melatetang, tamangba yimsü tama lateta liasü. Ao kini tamangba yimsü nung mela aliba ama yimten latet. Ao kin yimten yabo Greek nunger yimten dang nungi lenmang aisü nung tapensaba liasü. Ashiko, Aor putu menden ya jelia alimai meteta sübo, ajaki yasa tajungtiba ta agizüker lila. Aor yimten tongtibangji tekülem nung tongti liasü. Yimsüsüba menden nung tongtibangji tekülemba tongti liasü. Yimten nüngdak ajak nung tamangba tama südaktsü, aser asüyim nung meyutsüngbar kima, tai temeten nung amanga aruba aokin. Tasen Lai putu tamangba yimsü aser yimten. First century AD nung tamangba o yimten meyipteper liasü. Israel kin yimten samar, Roman yimli nung par tamangba samadoker liasü. Anungji Khrista yimsü yagi yimten latet nung arakmoktsübaji mapa tasen ka ama aser kangasa tasak liasü. Yisui nüchisü atema sayuba, tao nung azüngba Luk tapu 4 tukong 30baji, Isaiah 61 tukong 1 nungi züngogo, aser iba laishiba to, tasen laishiba yagi benarugi, asenoki angur anungji, tao nung tenaji clip ser dang, ni asenok den aji dak nungjagi mapang tatsüka jembitsü. Iba o Luk tapu 4 tukong 30 nung ya Yisu Khristai mezüngbuba yimjak nung jembiba o. Yisu Khrista okilaji mezüngbuba nung poka lirtem sala chiyoktsü. Tanabuba nung nükpok tia nunga lirtem tenük lapoktsütsü. Tasembuba nung ajemerba lirtem, sensak tia nunga lirtem ajungketsütsü. Pezübuba nung ajemerba purtem nüji kümdaktsütsü. Yisui iba lima yimten nung tamanger shilem maka ta mashi. Yimten yimli laten nung tamanger shilem mali ta Yisui mesayu. Yisu Khrista nükjidongji iba lima ya kotak mesüka akümtsü, aser yangi Tsüngremji chuba südakjang ta Yisui sayu. Mati tapu 6 tukong 7 nungi 14ji reprangrabang, Kibubai sayuba sarasadem indang zülua angutsü. Aser iba nung kotak yimli arung ta züngoka aliba indang tuyur. Yisu sülen tenyartem putu tenzüka oya alidang, Roman chubatemi AD 300 tashi nung tamangertem rishikangshi ajanga iba yimten tera meyangtet. Saka iba yongji tanü Christian yimsü ayimsünga rena aotsü Tsüngremer sentong ka liasü. Tanü asüng putu tamangba aser yimten. Karl Marx, 1818 to 1878. Pa mapang Europe lima nung Christian yimten yimli liasü. Saka arogo nung amangba purtemi tamang yimsüji langku shishi amanga liasü. Tatishitsü, chubatemji Tsüngremi mezüja shim. Anungji chuba ozüng ajak Tsüngrem ozüng ta parnoki agizük. Iba mapang chubatemi ali rongsen, senutsütsütsü, nüburtem rishikangshi mesü. Nübur meyong rongsen parnok ken nung ayu. Takarao sensaker, kiburo kilir tetsüngda tuluai tadok. Ajidang masü, putirtemia ali nung timtem agüja, yimsü tenüng atemer rakzük raktem. Linük nung, ochimashi, sübukrem, teraksa anema nokdaktsü, putirtemi süngdem ayu. Tanü Naga nunger yimten aser arogoji kasa jenjang nung lir. Lendong lir ta metetaka teraksa anema nokdaktsü tamangertemi tasü maiter. Karl Marx kibo item anema jembi aser zülu. Pa aser külen Europe linük timba nung arok yimten ya lateta ao. Iba ya arogo tamakok tulutiba liasü. Saka North America, Britain, West Germany, Australia linüktem aika nung yimtenji Christian yimsü nung amendaker latepba tanü iba kasa tangatetba nung yimsüsa aoba asenoki angur. Naga yimten aser Christian, Naga yimten ya ano melateti anendaka kar. Naga yimtenji Nagaland nung mali state election ya Naga nunger yimten masü, Naga nüjisü tongpang tamendakdakji, Naga lima Khrista asoshi iba nung asenok ajemeta lir. Anungji Naga nunger yimten latetdakji tamangba yimsü ya lir. Naga nunger semang, Naga nunger ayak, Naga nunger sempet, Naga nunger liyim, tanü bendanger kendong lir. Naga nunger madak bendanger ozüng agi alena lir. Naga nunger nüchiba samago. Naga nunger madak, Naga nunger yimten alitsüla. Bendanger nem yimsü mesüdaktsütsüla. Naga kin ya, Naga kin asütsüla. Süra, Christian kati Naga yimten nüjisü koba Tsüngrem mezüngbuba senmang lir, ibaji sendoktsü asü? Naga yimten melateti yura, Naga nunger tekümzükdak maka. Christian yimsü mezüngbubaji nüjisüba ya lir. Anungji Christian ka teinyaktsü shilem tulutibaji Naga yimten latettsübaji lir. Yimten nung arogo shilem. Naga nunger o, India nunger tsüngda rara tulu 1954 to 1974 tashi liasü. Asenok yangi mena lira ishikati ibaji ajangshia arogo. Arogoi aser sayutsüngirtemi iba rara nung injang anema yimjung yangluba nung 1964 shilem tulu agia ceasefire bener aru. Yimten koda masüba mapang nung Tsüngrem o nung aliba ama Tsüngrem tenzükertemi shilem tulu agiogo. Saka iba yagi Naga yimten nüchiso angutsü, nüklabo ramia kümdaktsü. Külen takok angu, külen takoksa ajuru. Election nüngtet yim, Naga lima nung yimten nüngtet yim ya Naga nunger meyong masü. Bendanger yim ya ka, tashi yim agi arak moka benaruba lir. Ya Naga nunger asoshi mapet, aser kodanga mapettsü. Saka tanü asen jakdang ataloka ali nung, aseni ya mapai toktet. Ano iba yimten nung nisung 60 puronglaji Christian dang lir. Anungji idakji Christian jakla liru yim ama aotsü tasak masü. Iba ya yim ajanga Naga yimten latettsü lenmang lir. Yimten nung aor Christian shilem, Naga nunger tarutsü jenjangji tanü aor Christiantem jakla dak keta lir. Khrista shisadong nung amenloker yanglutsüji aokin ajak dak sendaka lir. Koba linük nung, koba yimsü arak moktir, iba yimsü yimbong jagi kin ka yimten anir. Tanü Naga nungeri Khrista Christian yimsü ya alima dang mangsa ama sayudang, Christian yimsü tenüng nung nisungi inyaktettsü akokba teraksa mapatem jenti inyaktaki, temenen dang temenen mejatepba ama, aor dang aor mejatepba lima tanü asen lima kümogo. Maksüdang konang ajaba, rakzük raktemer dang tai ta meshitepba, ochi aser tajungba dang nungi talangka pila aoba. Isaiah 59:14 nung, yimdong nung ochiba lawa lir, shir mesütsü. Item ajak yanglushirji aor asütsüla. Saka tanü aor amshiba, laishiba yabo Christian yimsübo memesük. Saka Christian yimsü ashioktsürang mesüka lir. Yimsü amangba tetezü, nisung ka takümji yimten ochiba nung amendaker yangertsüla. Christian yimsü yabo nüji agütsüba yimsü. Christian yimsü yabo telongjem adokdaktsüba yimsü. Christian yimsü yabo temeim talubusa agütsütepa yimsü. Christian yimsü yabo tekümtet agütsütsü akokba yimsü lir. Anungji Christian ka yimten nung shilem maka ta bilemra, ibaji tim masü. Saka Christian ka shilemji yimten nung tiyongtsü lir. Tanü Christiantemi yimten nung kobala tashi ka nung shilem agiteter? Temeim adianutem, aseni shiba dak amanger, ken meyipa reprangdi aser apusodi. Tsüngremi pa o angashirtem ajak moajang. Tao nung, iba tekülem nung, shirnokisa shilem tajung agiogo, kanga dang pelar talisa, choir-i sentep tenzüka, tanela nung aka südakja, tanela jaoka iba tekülem nung, kanga temoatsü ngua tanela ka agi aniogo, nenok dang kanga dang pelar. Ano talisa evangelistic team member, kanga dang lungsua, tanela ken ajanga, tesünepper ajak tanü temoatsü ngudaktsüba asoshi, evangelistic team member danga pelar. Shilem shirnoki akiogo, tangartema kanga temoatsü nguogo, talisa aseno jembir, tanü alima nung tamangba yimsü balala otsü ajak bener agi, tayongzükba tulu agütsüogo, Khrista jidang tuluba kibur ta asüba nung tembangogo, asenok Khristanpur, Tsüngremi pa chir asütsü asenok chatepa ya maongka olura lir. Anungji asenok sa tia takatiba lir, pela südang asenoki, Tsüngrem ni ne chir ta asüba nung ano talidang asenok pela süda Tsüngrem külemdi ta ayongzüker. Asenoki tatem nung külemi dang ken ka tener iba tekülem tembangtsü. Yangi choir ya agütsü aliba ken züngdangba 444. 444, iba ken ya tener, asenok ajak idang shilem ya külemi sarasademer iba tekülem tembangtsü. Lapokra bangla asenok ajak külemi nokdaker choir master ya anir tendi. Koda pa süngmangtsü taochi keta metetdaktsü. Koda Khristai ni alangzük ni metemsü aka. Shiba dak amanger ni metet, aser kü mulung dangi ya arur. Pa dak nung loktsüba mapa, pai ajak inyaktsüsa. Kümtettsü tamang maparen koda pai agütsü. Pa o amang nung tesünep nirajemtsü makok. Shiba dak amanger ni metet, aser kü mulung dangi ya arur. Pa dak nung loktsüba mapa, pai ajak inyaktsüsa. Tukong pezüji tendi. Pa arutsü ni memetet, mapangji kodanga. Pa maru jungi otisü arudak ang otir. Shiba dak amanger ni metet, aser kü mulung dangi ya arur. Pa dak nung loktsüba mapa, pai ajak inyaktsüsa. Külemi mendi, tatem nung asenok ajaki külemi dang sarasadema iba tekülem tembangdi, ashiba ama iba tekülem nung Tsüngrem atemba asoshi asenoki tenasang agütsüdi, asenok iba tekülem nung Tsüngremi ne den koda jembiogo, iba amaji nai Tsüngrem tenasang agütsütsü, tao nung ya ano asenok külem asenok kiyongertem, amangba purtem, sentep kidang arunaka marutepa, nübur jenti mozü kidang lir, pei kidang shirangdagi, wara balala agi, asenoki parnoka bilemteta sarasademtsüdi, asen sanüker ain lenmang nung lir, tajungtiba nung ano taküm tajung nung arua atongtsü Tsüngremi yariang ta, asen sanüker kibong asoshi asenoki sarasademtsüdi. Ashiba ama Tsüngremi asenok ajak pa chir asütsü, jatepa asoshi tenüngsang aidang, külemi dang asenok sarasademer iba tekülem tembangdi. Hallelujah, Yisu ne tenüng kanga dang asanger. Tao nung Kibuba Yisu, nai anema adoktsüba yong, onok ajak ne kidang arua agi, na külemtsü, ne onok taküm arishi moatsü nung, Yisu ne tenüng kanga dang asanger. Aji oda Kibuba taküm Tsüngremi, O Kibuba, senla kidang aru naka maortepa nübur jenti, mozüki balala nung, pei kidang tashidak agi tonger taneptsü bushia lir koba, nai dang parnok nem nai ne taochi yoka, aser Kibuba parnok karadi parnok taneptsü ngur, ne kidang arua agi na külemtettsüsa, Tsüngremi dang taochi agüjang ta ne dang sarasademer. Kibuba Yisu, tao nunga ne kilir ajanga, ne o tulu ajanga onok ayongzükogo, Kibuba kechi tia arudir aroka, na jidang ozü kibur, na tulusang, na tamatiba, ta onok dang koba o tulu agütsüogo, Tsüngrem onok pelar süter, na onok ne chira sütsü asoshi nai shimtetba asoshi onok kanga dang pelar. Kibuba taküm Tsüngrem, item temoatsü nem bener, onok dang ne kidang nungi onok pila alitsü. Kibuba Yisu, onok Kibuba taküm Tsüngrem ano tanü bener agi, na mekülem tashi, onok nisung shia madak ne taochi, ne tatemba, ne takokba, ne dak jangni ta, nai iba tekülem nung, na tena temoatsü ngudaktsüba asoshi, tenüngsang ajadang, Yisu takoksang tenüng nung sarasademer, nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Telia amang teprong aita, amang ateta, na kü telia teyarira, ser